Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хуьлда шун телеэкранашна. Вай юха а цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу некъан телерадиокомпанин редактор, Нохчийн Республикан яздархойн союзан декъашхо, Нохчийн Республикан хьакъ волу журналист, гочдархо, вайн массарна а вевзаш волу, лоруш волу Арсланкаев Муса. Муса, марша вогӀийла. Дела марша хуьлда, Мака. Баркалла хьо кхайкхича хан карийна программе дакъалаца варна. Чекхдала герга доьдуш ду-кх хӀара карара 2023-гӀа шо. Муса, вайна дагадогӀу, массарна а кхаъ хиллера вайна Нохчийн Республикан куьйгалхочо, мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийчара. Дала мукъалахь, нохчийн маттана беркате хилла-кх хӀара. Оцу шеран гурашкахь дуккха а мероприятеш дӀаяьхьира вай нохчийн мотт кхиарна тӀехьажийна. Муса, ларам ца нисделла программе хьо кхайкхар. Дуккха а шераш ду-кх хьо нохчийн маттаца хьайн дахар доьзна схьавогӀуш волу. Олуш ма-хиллара, нохчийн маттах дахар къилба а дина вехаш ву-кх хьо. Муса, вай лараме махкахошна хьо вевза ас, билгал ма-даккхара, гочдархо, яздархо, похӀма долу журналист санна. Хьан ара йолу дуккха а книгаш ю, дуккха а дийцарш ду, похӀме турпалхой бу эр ду-кх вай цу дийцаршкахь. Муса, вайшинна къамел доладалале ахь цхьа жимма хьо кхиъначу доьзалх лаьцна дийца луур дара суна. Муха бара и? Мичахь хилла хьан дуьнен тӀе валар? Цхьа жимма хьан доьзал улле бовзийта тхуна, Муса. Сан дуьнен тӀе валар Казахстанехь хилла. Цигахь вай дай-наной цӀера баьхна болчу хенахь, девзина тхан да-нана, тхо дуьххьара Лениногорск олуш цхьа гӀала яра, Восточной Казахстанской области. Иза, цигахь дуьнен чу валар хилла сан 1952-гӀа шарахь. Юха цул тӀаьхьа цхьа паргӀато яьлча, тхан да шахтехь вара болх беш. Цул тӀаьхьа цхьа паргӀато яьлча, тхан доьзал Киргизе дӀабахара. Цигахь тхан дехой бара. Тхан деден вежарий, тӀаккха тхан ден шичой, массо а Киргизехь бара. Фрунзена гена йоццуш, Московский район, село Садовое. Тхо цига дӀадахара, тхан да шахтехь болх беш висира цигахь. Тхан денаний, тхан наний, сой, тхан жимах, сол жимах йолу йиший. Юха цигахь масех шарахь Ӏийра, тхан дейиша а яра тхоьца, масех шарахь Ӏийра тхо. Юха 1958-гӀа шарахь тхо бӀаьстенна тӀехь иштта Нохчийчу цӀа даьхкира. Иштта нисделира тхан, юха чуьйра эвлара ду тхо цӀера хьадовлар. Тхан деда, тхан дехой цигахь Ӏийна ву, тхан виъ да Ӏийна чуьйра эвлахь. Цунах иштта чуьйра эвла аьлча, цхьа тамашийна хета, цуьнан бакъ йолу цӀе, шира цӀе Чуьра эвла ю. И Орган тогӀи чохь хилла ю и хьалха заманашкахь, и юрт Чуьра эвла аьлла цӀе а йолуш. ТӀаккха Шемалан заманахь йохийна ю и юрт. Генерал Вельяминов бохуш хилла-кх оцу Ермолов улло вара цуьнан накъост волуш. Оцо цхьаьна аьхкенна тӀехь йохийна Органца йолу массо а аьлла йолу ярташ. Цу хенахь нахехь яккхий тоьпаш ца хилла, герз ца хилла, дуьхьало ян аьтто ца хилла тӀаккха. Иштта йохийна, дукха адам хӀаллакдина тхан юьртахь. Массо а аьлла долу цӀа а дохийна. Цигара нах дӀасабевлча, цул тӀаьхьа 45 шо, иштта дуккха а хан яьлча, юха меттахӀоттийна иза. ТӀебаьхкинарш кхин нах бу. Иштта тхо тхайн рицкъ хиларна, тхан деной ду тхо тайпана. Тхо жимачу АтагӀара хьаладаьхкина Чуьйра эвлахь Ӏийна ду тхо, тхан хӀинца сан воьалгӀа да ву, и веанарг Чуьйра эвла. Иштта цигахь кхиъна а ву со, цигахь школа а яьккхина аса. Муса, ас хаттар дала мегий? Со хӀинца хьо программин кечам бечу хенахь ойла еш яра. Хьуна-м дагадогӀур хир дац Казахстане цӀа дахкар, хьайн дас-нанас дуьйцуш а, церан дагалецамашкахь муха дисина те аьлла и сурт. Хьуна дагадогӀу, Муса, Казахстанехь хилар? Дера догӀу суна цхьацца долу хӀума. Казахстан дика дага ца йогӀу суна, со жима вара цигахь. Цхьа шо, ши шо долуш иштта кху Киргизе дӀадоьлхуш. Киргизехь яьккхина хан дага йогӀу суна. Цигахь тхан урамехь оьрсий бара Ӏаш, немцой бара, тӀаккха кхидолу къаьмнаш дара, хӀинца билгалдуш дага ца богӀу суна, делахь, и цхьа чӀогӀа хаза юрт яра иза, дуккха диччаш долуш, бошмаш йолуш. ТӀаккха стоьмаш, чӀогӀа мерза хаза стоьмаш хилар. Къаьсттина суна дага йогӀу хорбуз, паста, и чӀогӀа цхьа шатайпа хаза аьрка хилар оцу хорбуза. Цхьа мерза, цхьа чӀогӀа, цхьа гӀоргӀа а йолуш, дика хорбуш хилар цигахь. И дагадогӀу суна, тӀаккха тхо бераш иштта ловзуш, ну, кегий дара тхо, 4-5 шо кхаьчна, цхьа шовданаш дара цигахь чӀогӀа хаза, оцу эвла йистехь. Цига иштта лийча доьлхуш, и хӀума дагадогӀу суна. ЦӀа догӀучу хенахь кхаьчна и поезд цхьа ЦӀа догӀучу хенахь мича ду, Муса? Сагатдеш. Муса, цӀа даьхкина сурт тӀаккха муха дисина хьан эсехь? Уьш ша кӀезиг хир яра. Боккха бара. Муса, хьуна дагадогӀу оцу юьртахь дахар дӀадоладелла хан, нохчий цӀа а баьхкина? Муса, хьан школе вахар цига юьртахь хилира? Кхин таронаш ма ца хилла. Муса, марзо хилла, дог цӀинелла а хилла. мел хьекъал долуш, мел ийман долуш хилла-кх и вай дай-наной, вай дай-эр ду-кх вай. ХӀинца дуьне гина нах бацаш, Муса, халонаш гина шайн дахарехь, иштта чекхдаьлла ду-кх церан дахар, хӀоранна а ала мегар ду-кх. ХӀетте а церан боккха лаам хилла-кх хӀинца шайна ца гина дуьне шайн берашна гайта. ХӀинца кхузахь, Муса, хьо дешна ву хьайн хенахь, лакхара дешар университет чекхъяьккхина ахь. ХӀинца мел атта хилла хир дац хьан дена а, нана а хьо деша вахийта, хӀинца Соьлжа гӀала ван везаш ву, некъ бу цигахь, тӀаккха юкъара Ӏойла елахь, цигахь Ӏан веза. Муса, муха нисделира хьан дахарехь хӀинца ахь корматалла харжар? Нохчийн мотт харжарна тӀехь атӀам бинарг хьан дешича хилла-кх? Дешича хилла. Курсехь дара, долуш университет хилира цунах, тӀаккха дешна долуш университет яьккхуш, чекхдевлира тхо. ТӀаккха школехь, юха тхайн юьртахь болх бира аса школехь. Университет чекхъяьккхина. Чекхдешна ваьлла йолу цига хьажийра со болх. Школа районехь тоьллачарах цхьаъ яра тхан Чуьйра-Эвлара школа, юккъера школа. Цигахь 25 шарахь иштта болх бина аса. Муса, ахь билгал ма-даккхара, ахь дуккха а шерашкахь школехь хьехархочун болх бина, нохчийн мотт, оьрсийн мотт хьоьхуш дешархошна. Амма хьо нохчийн литературе берийн яздархо санна веана. Иза муха нисделира хьан? Царна язйина говзарш кӀезиг ю аьлла хетара хьуна, берашна леррина. Да, Макка, суна бакъдерг дийцича, иштта цхьа, со берийн яздархо хир ву аьлла суна дагахь дацара. Иштта яздеш, язъян волавелла хан, студент волуш цхьа цумаш язйора аса, накъосташна гайта со ца хӀуттура суна, иштта цхьа дика ца хетара суна. Делахь, зорбане яккхий, хӀара аьлла цкъа а со иштта зорбане йоккхур яра, вона вада. Аса уьш охьайохкура, юха йовра со уьш, цхьацца дийцарш дара. Юха иштта со хӀокху газете балха веача, и ду хьуна, 2009-чу шарахь, Даймохк газете балха веача, цара элира иштта, Леча мо Абдуллаевич царна деш ву, цунна хаьара со цхьацца хӀума язъеш ву. Язйинарг цкъа гайта ма ца гоьду, ма оьхьа иштта. СтелаӀад журналан оьшура, Бексултанов Муса вара цигахь редактор. Дийцар хӀума делахь цаьрга кховдадо аьлла. Юха дийцар ду сан аьлла, аса дели. Иза «Ат йоккха ека чохь» аьлла, иштта цхьа дийцар дара сан бераш. Сан бералле хан ю аса тӀехь юьйцуш, со цигахь иштта турпалхо а волуш. И дийцар чӀогӀа тайнера, Мусана а тайнера, Лечина а тайнера, хьо хӀун деш Ӏаш ву хӀинца иштта, язъеш ву. ТӀаккха иштта цара и хастор бахьана долуш, язъе волавелира со. Бераш дукха дисделира уьш, хӀора номер бохург санна, оцу стелахь тӀе тӀетухуш дара уьш. Иштта хилира со берийн яздархо. Муса, дика язйина ахь берашна, хӀинца хӀокхахь масех книга хьан яа ю-кх вай долчохь ахь еана, хӀинца берийн книгаш ю хӀорш. Ингалс маттахь арайолу книгаш ю хьан. Муса, дийцахьа царех лаций, муха нисделира уьш? ХӀинца ингалс маттахь уьш хилар стенца доьзна ду? Сан хьеший бу Европехь. ТӀаккха Эрвин Комин бохуш ву сан цхьа накъост, кхузахь вай тӀом балале вай республикехь Ӏийна ву иза, вай мотт, вай культура Ӏамо веана говзанча вара и. Лондонский институт лингвистики чекхъяьккхина, шена Нохчийчу ваха лаьа аьлла, ша харжа а хаьржина, иштта. Вай республикехь хаьржина. Со оцу хенахь министерствехь балха вара. Ю, цхьана шарахь иштта болх бира аса цигахь. Цигахь иштта веана, вевзина, шена нохчийн меттан иштта хьехархо везара аьлла. Ну, оьрсийн мотт иштта, ну, с акцентом дуьйцура цо. ТӀаккха со муха чекх аьлла, ас бан ахь хӀун до цунах? Ша нохчийн меттан иштта, нохчийн мотт Ӏамо веана ву, специалист ву ша. Иштта и вевзий, цуьнца болх би оха шен, ас цунна нохчийн мотт Ӏамош, цу дика дешархо вара и, чӀогӀа долу хӀума дика хьалоцуш. Оцо иштта юха тхоьша дӀасакъаьстина, Европехь и волуш цхьацца телефон тухуш, имейл дӀасайохуьйтуш, иштта гергарло дара. Ас цунна как консультант, цо цхьацца Ӏилман болх беш гӀо динера. Цо ша перевод дина, гочйина, сан дийцарш дуй, гочдина, берийн дийцарш. Иштта арахецийтина ю. И хӀара английский маттахь ю, хӀара боху Clouds from the Past, Облака из прошлого. А хӀара нидерландский маттахь ю. ХӀара За облаками аьлла. То есть, хӀо тӀаьхьа ши и дийцарш цхьатерра ду, цо ша гочдина ду хӀорш, Эрвин. Суна вай лараме телехьовсархошна гайта лаьа, Муса, хӀунда аьлча вай факультеташ ю ингалсан, кхечу къаьмнийн меттанаш Ӏамош, студенташна еша дика ю-кх хӀара. Делла шу тӀе вай, Дала мукъ лахь. ХӀокху программин кечам беш, Муса, суна кхин цхьа хӀума хиира-кх. Ахьа вай республикехь школехь хьехархо болх бина ца Ӏа, Африкехь тӀехь хьехна ву-кх хьо берашна. Муса, муха нисделира хьан цига вахар, муьлхачу маттахь дара хьан хьехар? Африкехь цхьана шарахь болх бина ас церан къоман лицейхь. Сан цига вахар муха нисделира хьуна аьлча, цига вахале, цкъа хьалха вай министерство чу ахь кехаташ чу ло, хьо цара языковой подготовка олу, мотт Ӏамо вохуьйту, ингалс мотт белахь, кхин мотт белахь. Ну, тхан кхин харжам бацара, португальский мотт Ӏамо вохуьйтира со. Оцу хенахь Ленинград яра, хӀинца Санкт-Петербург олу, цигахь 1997-чу шарахь дара иза. Цига вахийтира, 10 баттахь Ӏамош бара португальский мотт. Пединститут имени Герцена яра цигахь, на Набережной Мойки олу цара. Цигахь 10 баттахь мотт Ӏамийра оха. И программа, иштта иностранный факультет ю, цигахь кхаа шарахь Ӏамош йолу программа оцу 10 баттахь Ӏамийра оха. Цхьа де бен мукъа де а доцуш, кӀирнах, цхьа кӀиран де хилар тхан мукъа де, вуьшта вукху деношкахь Ӏуьйранна доьлхий, делкъал тӀаьхьа вай, иштта кхоъ-диъ долуш вай, мукъа ца долуш, чӀогӀа интенсивно, чӀогӀа дика Ӏамийра оха. ТӀаккха цигахь португальский мотт хууш, Африкера хьабаьхкина студенташ бара вай цигахь доьшуш. Цаьрца кест-кеста цхьаьнакхетара тхан, мотт шарбалийта, дуьйцуш, мотт дуьйцуш хенахь. Иза а хуьлура тхан, ткъа цундела ткъа хьехархой, чӀогӀа дика хьехархой бара тхан. Цул тӀаьхьа цига дӀаваха Африке чӀогӀа хала дара, хӀунда аьлча вайна ма-хаъара, кхечу къомах волу, кегийчу къаьмнех болчу нахана дӀасабовла иштта меттиг болу чӀогӀа хала ма ду. Ас маситтаза Москва воьдуш, оцу дешаран министерствехь цаьрца массо а агӀор дуьйцуш, хала иштта пхи шо дӀадайдира цу дешаран. Къилбаседа Кавказера кхечу къомах хилахь, иштта хала ца хила мегара хьуна, хьо нохчи хилла-кх, Муса. И хилар там бу. Меллаша сан кехаташ дӀа а тоттий, иштта цкъа чунна аьтту бац олий, хаза соьца къамел дан со хьовуьйтура, юха а воьдура, тӀаккха эххар а цхьа ирс хилла хир ду-кх, нисделира-кх иза дона иштта. Вот. Цигахь цхьана шарахь болх бира, юха тхо массо а цигахь мел волу говзанча лаххьина цӀа валийра цхьана шарахь. Уггар тӀаьхьа цӀа даьхкинарш тхо дара, хьехархой, тхо 18 стаг вара, а тхо эскархой бара цигахь, вуно дукха специалисташ вай, говзанчаш, вай армиян нах буй уьш дона, инструкторш. Уьш цӀа балийра, тӀаккха тхаьш дуьтур доций хиира тхуна. Лоьраш цӀа балийра, уггар оьшуш берш лоьраш бара цигахь, уьш цӀа балийра. Хьехархой тӀаьххьара тхо а цӀа далийра. Муса, аша берашна хьоьхуш берг оьрсийн мотт бара цигахь? Оьрсийн мотт бара аса хьоьхуш берг. А вуьшта биологаша португальский маттахь биологи хьоьхура. Математикаш математика хьоьхура, физикаш физика хьоьхура. Иштта тайп-тайпана говзанчаш бара тхан. Ткъа кхоъ оьрсийн мотт хьоьхуш вара. Аса национальный лицейхь бира болх, юха тӀемалой бара тхуна юххехь, церан хӀордкеманхой буй уьш, цаьрца кӀирнах шозза хилар сан урокаш. Ӏаламат хаза хӀума ду цигахь Ӏама а, довза а, 12 къам дара оцу пачхьалкхехь. Кегий къаьмнаш ду уьш, хӀоранна шен-шен мотт болуш. ХӀинца тхоьга уьш вовшийн ца къастадора, хӀунда цхьатерра хеташ. А цара вовшийн шайн къастадора. Муха ду шу уьш къастор аьлча, иштта цхьацца билгалонаш, хӀинца юьхь тӀехь иштта цхьа монаш хуьлура церан цхьаъ, шиъ. ТӀаккха лерг цхьа жимма иштта я датӀийна, я иштта и хуьлура, цхьа билгалонаш яра церан, вовшах иштта хир дара церан. Уьш вовшех цара каштаньо олура. Каштаньо бохург боьмаш бос болуш, коричневый цвет. И хӀунда аьлча уьш иштта бара уьш. Масала, Сенегалехь берш рула Ӏаьржа бу, къега а къегаш, сийна бос болуш. ХӀорш иштта бара. ТӀаккха чӀогӀа цхьа гагцӀена нах бу уьш, цхьа бер муха хуьлу, цхьа гуттар цхьа наивно олу-кх вай, цхьа ярташ мотт аьлча. Иштта болуш цхьа чӀогӀа догцӀена, тӀаккха маршалла хатта сиха а хуьлура, дуьхьал кхаьчча вевзаш хилла вац, цхьа гуттар. Bom dia, amigo, como está? Де дика хуьлда, доттагӀа, гӀуллакхаш муха ду хьо? Хоттуш, мара бетталуш. ЧӀогӀа цхьа цӀена дика нах бара уьш, бакъдерг дийцича. Бусалба нах бара цигахь шорта. Иштта самукъане дара цигахь. И шо иштта муха долу цо дӀаделира. Тхан контракт кхаа шарна яра, но тхо цӀа далийра. ЦӀа далийра, дукха хан яьлла, Совет Союз дӀаелира, иштта дисира тхо. Муса, аса программа йолуш билгалдаьккхира, хьо карарчу хенахь нохчийн яздархойн союзан правленехь редактор болх беш ву хьо. ХӀинца хьан редакцица арайуьйлуш книгаш ю, мехала книгаш ю билгалдоккхур дара ас. ХӀинца хьалхо хьо программехь дакъалоцуш вара хьо. Иштта хьан редакцехула араяьлла книга яра «Вернуться победителем» аьлла. Мовла Гайраханов вара язйина. Цо чӀогӀа хаза дешнарш элира хьан цӀарах. Муса, ахьа-м айхьа масех произведени историн тематикина язйина, стенах лаьцна ю уьш? Историн тема сан Дади-юьртах лаьцна повесть ю сан. Оцунна тӀехь болх беш, цигахь оцу меттехь хилла со масийттаза. ТӀаккха оцу Теркйистехь иштта волуш, хьовсуш, и хӀума сайна сурт хӀоттош, и хӀума иштта лелийра аса. ТӀаккха цунах оцу юьртах йолу шала информаци ю, оцу архивашкахь, интернет чохь, иштта нахе хоттуш кхидерг, и гулдира аса. ТӀаккха тайп-тайпана дийцарш дара цхьаболчара, цхьа неправдоподобно ду-кх оьрсийн маттахь, цхьа бакъ ца доцчу кепара деш дуьйцура цигахь. Делахь оцу юкъара хаьржира сайна мегаш дерг. ТӀаккха сайн сурт хӀоттор хилира сан оцу юьртах. Иштта язйира аса иза, тӀаккха оцу тӀехь, бакъдерг дийцича, болх мел хало дара, хӀунда аьлча хаамаш оцу юьртах болу кӀезиг бара. И йохор, цара дуьхьало яра, и юрт хӀаллакьяра, тӀаккха и мехкарий цара дӀабуьгуш уьш Терк чу лелхара, и хӀума и дара история. ТӀаккха цигахь масех исторический вайн вевзаш стаг ву цигахь, Заза, Анзора Заза а ю, Альбика а ю, тӀаккха Мустарг а ву, тӀаккха цуьнан доттагӀа Наъа а ву, иштта и турпалхой бара, уьш оцу повесть юкъахь болуш бу сан. Бена Бойсарах лаьцна ду сан дийцар, цуьнан тӀаьххьара иза ирх уллуш, цхьаъ цуьнан валар сурт дуй, и меттахь, къонахаллица валар, и цунах лаьцна. Шайх Мансурах лаьцна дийцар ду, дуьххьара иза цуьнга шайхалла доссар, и цунах Ӏелам стаг хилар, дуьххьара цо тӀом бина генерал, полковник Пьери экспедици цуьнан юьрта веана, юрт йохо. И хӀаллаквар, оцунах лаьцна ду и дийцар. Иштта исторический тема суна чӀогӀа уллера хета. Еза а еза. ТӀаккха вай заманахь лер тематика гойтуш дийцарш ду. Иштта дукха ю-кх вай валарах лаьцна. Муса, шайх лаьцна яздан дезаш турпалхой бу-кх уьш, нохчийн къоман турпалхой, нохчийн къам мел деха, церан эсехь бехар болуш турпалхой бу-кх уьш. Карарчу хенахь муьлхачу произведени тӀехь къахьоьгуш ву хьо? Сан йолийна роман ю, вай заман турпалхо, журналист ву цуьнан турпалхо. Иза хӀинца мел яздина аса, делахь чекхвала гена ву со. Сайна гуш дерг, сайна хетарг, вай иштта, ну, билггал аьлла, билгалваьккхина стаг воцуш, иштта гулдина вас ду-кх сан иза. Оцуьнан дахар, тӀаккха цуьнца нисделларш, тӀаккха цхьацца хӀума сайн биографера хьаэцна, иштта, тӀехь ву со, юха долийна масех дийцар ду, цхьа а цӀа чу чекхдаьлла ма дац. Балха тӀехь мелла а мукъа ца хуьлуш, иштта ца нисло сан тӀетаьӀӀанаш, тӀевоьлла болх бан. Дела, кхушара Дала мукъалахь, чекхъяккха дагахь ву со роман. Дала мукъалахь, хьан говзарца езачарна совгӀат кечдеш ву-кх хьо, Муса? Сан аьтту берг дийр ду-кх, Дала мукъалахь. ХӀара тӀедогӀуш долу керла шо Россин пачхьалкхехь доьзалан шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду-кх. И доьзал боху дашо дуккха маьӀна леладо-кх вайн дахарехь. Иза нийса а ду, иштта хила дезаш ду и. Цу тӀе тидам бахийтар стенца доьзна ду аьлла хета хьуна? Делахь, соьга хаьттича, хӀинца Россехь хьаэцча, масала, доккха къам ду, оьрсийн къам. Церан доьзалшна юкъахь йолу юкъаметтигаш чӀогӀа галъевлла, телхина йогӀуш ю аьлла хета суна. Церан иштта, церан муха ду хьуна аьлча, кегийнаш шайн баккхий ма-хиллара доьзалера дӀабоьлху, тӀаккха да-нана, йиша-ваша, цаьрца уьйр ца хуьлу-кх церан, херабовлу-кх уьш. И хьал Западехь долу къаьсттина дукха хан ю. Церан вовшийн телефон тухий, со хьо волчу вогӀур вара, маца ван мегар дара, хьан хан маца хир ю олий, иштта ду Западехь, оьрсий цу тӀе богӀуш. Вайн нохчийн, Дала мукъалахь, и хадаза ду, и долуш ду вай, доьзалехь йолу юкъаметтигаш чӀогӀа ю вай, да-нана, воккханиг, йиша-ваша ларар, дика Ӏоттаделча, мети-мети а хила везаш ву хьайн доьзалца, хьайн гергарчу нахана юкъахь. Иза семейный институт олу-кх вай, и вай чӀогӀа ю. И оцо латтош ду вай халкъ. Вай юкъаралла цуьнца онда ю, чӀогӀа ю вай нохчийн юкъаралла. Иштта и доьзал хьал тахана и Россехь и тодала дезаш ду аьлла хета суна, и шура юкъадаккхарца, тӀаккха масала а аьлла, цу тӀехь болх бича, цу тӀехь яздархоша шайн произведенеш язйича, кхечара, кхин сурт дуьлча, сурт дуьлча, кхин дуьлча. Амма кхио дезаш ду аьлла хета суна, оцу тӀе ойла тӀеяхийта дезаш ю аьлла хета суна. ХӀара шо вай билгалдаккхийра программа йолалуш, чекхдала герга дахана, нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна а дара хӀара, вайн мехкадас вайн массарна а дина совгӀат дара хӀара. Вайн лараме телехьовсархошка хӀун ала лаам бу хьан цуьнца доьзна? Суна хӀун луур ду хьуна аьлча, хӀора доьзалехь ирс, аьтту, барт хила луур дара суна. Нохчийн мотт лара, беза, цуьнан сий дан хӀора доьзалехь, хӀораммо и бийца, и Ӏамо, шайн доьзалшна бийца, и луур дара суна чӀогӀа. Вай лечкъа хӀунда иза, кегий бераш вай тӀекхуьуш долу оьрсийн мотт буьйцу цара доьзалехь. ТӀаккха баккхийчарна, цхьаболчарна цунах дозалла дан хаза а хеташ дуй. Оьрсийн мотт Ӏемар ма бу царна. Буьсур, ца Ӏемаш буьсур ма бац уьш. Уггар хьалха Ӏамо безаш берг шен ненан мотт, шен нохчийн мотт бу. Цуьнга ларам хила беза, цуьнга сий хила беза, сий дан деза. ТӀаккха кхин бан вай нохчий ма ца хуьлу вайх. ТӀаккха оьрсийн мотт буьйцуш хьалакхиъна волу доьзалхо, цуьнан нохчийн ойла хир яц цуьнан. Цуьнан я оьрсийн ойла а хир яц цуьнан. Иза цхьа манкурташ хир бу-кх царах, Ӏуьллу массо а ма ша дерг хӀун ду ца хууш цхьа дицделла, акха нах санна. Цундела доккха маьӀна долуш хӀума ду-кх и кхайкхор, нохчийн меттан шо ду аьлла. Нохчийн мотт вай ненан мотт бу, вай лара безаш, вай уггар чӀогӀа хаа безаш бу-кх вай нохчийн мотт. Муса, нийса ду-кх иза, уггаре коьртаниг вай лараме къоначу дайша-наноша ладогӀа луур дара хьоьга, ахьа мел аьлларг пайдехь ду. ХӀинца хьоьх масал эца мегар ду-кх, Муса. Хьо школе воьдучу хенахь оьрсийн маттахь цхьа а дош хууш ца хилла хьо, нохчийн мотт хууш хилла хьо. Хьуна цо новкъарло ца йина-кх, хьайна оьшучу хенахь ингалс мотт Ӏамо, португальский мотт Ӏамо, кхечу пачхьалкхе вахана, оьрсийн мотт хьеха, тӀаккха иштта хьадогӀуш ду-кх дахар. Цхьаболчарна моьтту-кх, Муса, и нохчийн мотт оьшуш бац, цо шайн рицкъ доккхуш дахарехь гӀо а дийр дац, шайна оьшуш бац аьлла. Уггаре коьрта бахьана и хуьлу-кх царна и ца безар, цара и ца Ӏамбар. ХӀинца, Макка, со масех пачхьалкхехь хилла, цигахь Ӏаш хилла со. Цигахь со нохчий санна тӀе ма лору, тӀе ма лоцура. Оьрсий я кхечу къомах санна ма ца лоцура. Шун мотт хӀун мотт бу? Шайн маттахь цхьа хӀума алахь олий, кхин олий, тӀаккха вайх лаьцна хаа лууш хилар чӀогӀа. ТӀаккха хӀума дийца хаьа, хӀума ма деза хьуна, хьайн истори хаа еза, хьайн маттах дерг хаа деза кхин. Цундела иштта шен къоман векал ву-кх дӀаваханарг, мичча пачхьалкхехь велахь, нахана велахь, тӀаккха шен къоман дозалла деш, шен ненан мотт хууш хила везаш ма ву иза. Иштта ца хилчи, Хьо лорур ма вац царна, хьо хӀума хетар. Бакъ ду-кх иза. Мел халахеташ делахь а, вай программин елла хан чекхъяла герга йоьдуш ю. Баркалла хьуна, хьо кхайкхачу хан карийна, хӀокху программе дакъалаца варна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Дела реза хуьлда, Макка, кхайкхарна. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто бойла. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь а, вай программин елла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана вайн къамелехь дакъалоцуш вара Нохчийн Республикан яздархойн союзан правленин редактор, Нохчийн Республикан хьакъ волу журналист, вочархо Арсанукаев Муса. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.